Der Gregor benzt in einer Tour, dass die Kathi en Vaterschaftstest mache sollt. Aber die mag net, weil s net strafmaßig werden möcht. Schließlich werd ihm zugesagt, dass er als Erster das kleine Buzi sehen darf, sobald es wie's auf der Welt is. Für sein Rechner auf der Wachstube kann sich der Manfred das Passwort net merken. Und drum schreibt er's auf en Zettel auf und versteckt den. Das darf aber net sein und drum bringt ihm die Josie bei, wie man das auswendig lernt und wie man in der Wachstube Ordnung hält. Der preußische Kellner hat koi frische Unterhosen net für a Rendezvous mit einer Flietschen. Und drum leicht ihm die Tina eine. Und die kommt narrisch gut an bei derer. An Hubert sei preußische Tochter werd einkaufen geschickt. Aber sie vergisst die Hälfte davon. Und die Rosi kocht wegen dem ebbs anders, weil s vorn Hubert vertuschen möcht, dass das Dirndl allweil grad ins Handy einglotzt, statt dass s aufmerkt, was man ihm sagt. Für den Sascha seine Leit in Afrika unten möcht der Rolli a groß Packel mit Verbandszeug spendieren und hat das schon hergericht. Statt dem werd aber a Packel voller Pariser angeholt. Dem lauft er nachher nach und kann's nur bei der Zeit zurücktauschen. Aber danach sagt ihm der Sascha, dass auch grad sowas ganz besonders not war. Und drum geiht er ihm schließlich das auch noch. Kathi glaubt net, dass das Hummerl en ganzen Tag lang ohne Arbeit zubringen kann. Aber die Wett verliert's. Der Michi kauft en Grund, wo er sei Tankstell und die Werkstatt und sei Hiawwer draufbauen kann. Und a zwoates Haus für seine drei Kinder möcht er auch hinstellen, weil er will, dass die alle wieder zu ihm auf Lansing zurückkommen. Kathi hat Angst, dass sich Tina in Patrick verschaukt, weil die zwei bei der Nacht mit dem Roller fahren und danach deren se sich in derer seiner Kammer aufwarmen.